Funso limodzi limene afunsa a Norman Chisale atapita ku Nsanje kuti mabatire anu asowa. Ine ndingopita kumbali ya Achinyamata. Achinyamata ndifunse nawo. Poti tamvetsedwa kunena kuti ukagundana ndi nzako mabatire akumachoka. Sakutero? Ndiye ndikufuna ndifunse. Inuyo pamene mwayimapo mwagundana ndi anzanu, aliyense atayang'ana mkabudula mwakemo ngati mulibe mabatirewo. Aliyense ali nawo. Achinyamata tisamatumidwe zinthu zopusa. Andale ena amene miti yawo sigwira ntchito asakugwiritseni ntchito pofuna kubweretsa chisokonezo m'dziko muno. Ndikupempheni achinyamata mukathera kundende anzanu kapali pano 80 chakuti tu 80 chakuti alowa kale atsekeredwa mgayiwa kulibe. Inu mungachoke pano kapereka mgayiwa kuchichiri tisamale. Ndikupempheni tisamale. Andale ena tasiyani azipanga zawo zopusazo. Mukangomumva wina akunena kuti mabatire asowa nthawi yomweyo mmangeni. Musamenye, musamuphe, mungomutenga mukamupereke m'manja mwa apolisi. Pamenepo ine uthenga wanga ndi omwewo ndisiyire bwana wanga anenapo. Komanso bwana ndineneko pang'ono. Kuli Longwe uku kuli Chibwana. Chibwana chofuna kuti adziputana kutosana ndi apolisi. Polisi imene ankapotosana kumayiderera ndi inapita ija. Not polisi ya Ruhanga imeneyo siyitheka. Ndipo ife tithana nawo. Ma president nonse opuma dzipatseni ulemu. Ngati simudzipatsa ulemu ife tikufakani utsi ndipo ndilamulo utsi ukupezani. Tengani matako akhale pansi nthawi idzakwana ya kampeni mudzatuluka ife tidzakuyang'anirani bwinobwino opanda chosokoneza. Vuto limene lili ku MCP kuli vuto kulibe anyamata sharp odadzipereka advice kwa munthu wawo. Ife tikuzeni President Peter Mutharika anangoti kungoluza ife tinangoti mangochi sit down anakhala pansi. Muganiza kuti Peter Mutharika anali wopusa? Anakangokhala pansi ndiye anadzatuluka ndikuyamba kugwira ntchito yake. Endi kampeni yake sinamvutetu ankangofusa mwadya lero mwakhaula akatero yokakhala pansi. Inu nthamwe kukavota tipemphe nawo Central Region zoyambana ndi apolisi zithe. Kuyambira pano tonse tendere limodzi. Kuno zokuti mudzitosana ndi apolisi achinyamatanu ndikukupemphani ayi tentisiye. Kati kumvetsetsana ndikubwerezanso mapresident opuma perekani chitsanzo chabwino kwa anawa. Chomvetsa chisoni bwana IG ndikuzeni zoona. Tegas tapulitsa tati tapulitsa red finance nali gulu pulitsalo tapulitsa kuyang'ana security yake inali pamene popo 0 kwa 10. Otolo president ibe bakuzopangidwa chipongwe tikanangotengapo nsambi. Security ama vice president ma former president wonse imenera kukhala yodziwa chochita. Koma ine lero ndikunena security ya ku MCP ndi 0 kwa 10 ndipo ndikunena ziko. Amenewo anali bambo Norman Chisale MP wachiwiri kwa nduna yona za chitetezo cha mdziko. Ndiloleni olemekezeka nthawi ino tipitirizeni ndi zolankhula. Ndiwapemphe bambo Richard Chakupaleza Chikoko Luhanga, Inspector General wa Malawi Police Service kuti atilankhule.
ziko kwambiri lukhulupirira kuti tonse taswera bwino. Choyambirira ndipereke ulemu kwa Honorable Mkito, Minister of Homeland Security. Ndiperekenso ulemu kwa Dr. Ben Phiri, anduna athu amaboma zang'ono. Ndiperekenso ulemu kwa anduna athu a information amene abambo na malomba. Komanso ndipereke ulemu kwa achiwiri anduna Homeland Security abambo Norman Chisale MP. Ndipereke ulemu kwa gogo Ndamera ndi magogo nonse amene mwabwera kuno. Apolisi azanga amene tili pano, antchito za boma, azimayi, azibambo, anyamata ndi asikana. Choyambirira ndikulandireni kumwambo wa lero. Ni mwambo omwe apolisi ife takhoza zonena kuti ticheze ndino anthu kuno kunsanje. Of course tabwera patachitika zina mbuyomu zosakhala bwino, komabe tinaganiza kuti ndichofunikira kuti tibwere kuno limodzi ndi nduna zonse zabwera pano tizacheze nanu kuno kwa Mfumu Ndamera. Ndikuthokozeni mabwana anga nonse mwakhala uko ma ministers po chiona choyenerera kuti mubwere kuno muzatithandize ntchito imeneyi yophunzitsa anthu ntchito za polisi. Kuno kunsanje nkhani za nkhaza zilipo ndithu. Kuno kunsanje nkhani za kuphana zilipo ndithu, sikuti kulibiretu. Mwina ndingoyamikira kunena kuti pamene zinayamba izi nkhani za kusowa kwa maliseche titakuzuzulani munazuzulika mwansanga ndikusiyiratu nthawi yomweyo. Ndithokoze afumu Ndamera mwanena moveka kwambiri kunena kuti atabwera Honorable Ben Phiri kuno kuzakulangizani munayitanisa mafumu anu onse ndikuyankhula nawo. Ndinene kuti ntchito imene munagwira ya afumu ni ntchito imene tikufuna kuti izikhalapo pakati pa ino mafumu ndife apolisi. Ani panopa tikulimbikisa kwambiri ubale wa ife nda apolisi. Ndithokozeretu anyamata nonse amene ndakuonani muva mareflector chifukwa zikusonyeza kuti mukutengapo gawo pa nkhani ya chitetezo kuno kwanu. Inuyo ndi amene timakudalirani. Apolisi pa nsanje sakudusa 200 ayi. Sangakwanise kuti agwire apite paliponse kuno kunsanje kuno ayi. Koma chifukwa cha inuyo amene mmazipereka pamodzi ndi mafumu kugwira ntchito ya polisi zimakhala zosavuta kuti ife tikwanirise kukufikirani. Nde imvani kuyamika kwathu. Nkhani yayikulu imene tikufuna kukamba lero ndi nkhani ya nkhaza. Nkhaza zilipo zosiyana-siyana. Pali nkhaza zomwe timachitira azathu monga zomwe zinachitika posachedwa, kungoyambisa miseche zinthu zosaziwika bwino basi maliseche asowa mpaka kupha munthu, zinthu zosakhala bwino. Ndinenese pano kuti mchitidwe umenewu tikuyenera kusiya. Mukapitiliza tikavanso kuti mchitidwe umenewu kuchitika tizabwera. Panopa tinabwera koma sifa ambiri, koma tizabwera ambiri siku limene lolo ndesi muzatifuna chitetezo yayi. Andife sicholinga chathu kuti tiziyambana ndi anthu amene timagwira nawo ntchito. Ndiye tiyeni tigwirire ntchito limodzi tionesese kuti zimenezi zisachitike kuno kwa Ndamera komanso ikhale mbiri yakale kuno kunsanje konse, chifukwa ndi zinthu zopanda pake. Mukapitiriza kupanga zimenezi ife tizakumangani. Andife sitisangalala kumanga munthu yayi, koma munthu ukalakwira malamulo timakumanga ndithu ndikupita nawe ku khoti akakuweruze. Ndipo chilango chakupha munthu chimakhala chilango chachikulu kwambiri, chifukwa ukakhala ku ndende moyo wako wonse olo kuphedwa kumene malamulo aboma lino amalola. Nde zinthu ngati zimenezo tenti zipewe, chifukwa muzavutisa ana anu, abale anu, azikazi anu, azimuna anu, ndani azibweza anu, aliyese amene amadalira inuyo. Andi tikamagwira pa nkhani za nkhaza
sitigwira mmodzi ayi. Kamnalipo anthu 100 tigwira nonse ndikupita nanu ku khoti chifukwa nonse mwatengapo gawo la kupha munthu. Mauti pamene ndikukamba pano tili ndi anthu oposa 80 ku Chichili prison amene tagwira, ena ku Nsanje kuno pamene ena tagwira ku Chikwawa. Andi ninene pano ulera kuti sikuti tamaliza kumanga kwa ngati wina akuganiza kuti apolisi anabwera ndiye kuti ndabisala tikupeza. Andi tikakupeza ukayankha ndithu. Tithokoza amene mwatithandiza kupeza information yosiyana ndi kusungitsa bata kuti mwagwira ntchito yabwino. Ndinenenso pano kunena kuti kwabuka mchitidwe wachabechabe umafuna umayambana ndi apolisi. Ndumaswa mapolisi unit. Muziwe kuti mapolisi unit wa ambiri akumangidwa ndi ofesi ya bwana Dr. Ben Piri ndi mafumu awa kwa DC. Ndalama zimene mukuononga pakuswa mapolisi unit ndi ndalama zanu zomwe. Andi chifukwa chomwe mukuswera unit ndi chakuti munthu wakuberani olo wakupangani chipongwe apolisi amugwira kale nde inu muli ndi cholinga chakuti mukaswe police unit mukatenge munthuyo kuti mumuphe olo mulange nokha. Malamulo salola zimenezo ayi. Ameneyo ndi olakwa inde koma inu mukangomupha mwalakwisisa zedi anditiza kugwirani. Kukhoti sakanena kuti nammenyawo chifukwa choti anandibera kumenewo simunganene zimene zozo poziteteza mkhoti ayi akakumanganibe. Nde ma police unit ndi apolisi timakutumira nawo. Tiye tikhale nawo bwino, tichezerane nawo bwino, tisaononge zinthu zomwe tokha tinamanga. Chifukwa zinthu zimene zizi ndi chitukuko. Andi nonse mugwezana nane kuti kumene kuli polisi yabwino kumakhalaso chitukuko chochuluka. Ndiye tiye tigwirirane bwino. Pakhala kusiyana pakati pa inu ndi apolisi, tiziwiseni nsanga ka kuli John kulucheza olo imbani ku headquarters tibwera kuti tizave ndi chani ndipo ife tukusimikizirani kunena kuti zonse tizathana nazo mogwirizana ndinu. Ndikupempheni nonse kunena kuti tiye tigwirizane pa ntchito ya chitetezo mmene tayambiramu. Andasangalala ndi mmene mwatulukira muno andikuona achitetezo ambiri ndi mmene tizikhalira chonchi. Ife apolisi tikusimikizireni kunena kuti tigwira nanu ntchito ndipo sitibwerera mbuyo ayi. Tili kuno chifukwa cha inu. Andi ife tiyesesa kuti tikutetezeni muzikhala mwamtendere, muzipanga ma business anu bwino, muzipanga kani magule ndi chilichonse muzipanga bwino popanda choopa. Anthu tizitha kuyenda momasuka. Ndi zimene ife tikufuna. Osati wina azitiopseza kuti mukapita kunsika akauchosani maliseche zaboza zimenezo. Apolisi yaonesesa kuti zimenezi zisachitikeso. Ndikafika pamenepa ndikufunireni kukhala kwa mtendere kuno ani ndikusimikizireni kuti polisi igwira ntchito mokutetezani inu nthawi ina iliyonse. Zikomo kwambiri.